Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kharaja ila thalibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata, mata syahidan, wa iza ada ajran azima wal ghanimata. Wa qala ulama, la li sahibil ilmi maqtun. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Abi pimpinan dayah nyang geutanyoe cintai nyoe beserta keluarga, nyang kamoe muliakan segenap para dewan guru dan juga bandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe ataupun di sekitar teumpat nyoe. Takzim wa ikraman serta terima kasih kepada bandum rombongan nyang ka hadir keunoe, istimewa kepada Bang Saiful beserta keluarga Sunan Batik, nyang nibak uroe nyoe geutanyoe puna rihlah mahabbah, perjalanan yang didasari oleh kecintaan sayang terhadap agama Allah. Dengan cara lé geutanyoe uroe nyoe dayah Saweue, dayah nyang mulia nyoe. Semoga kehadiran mak dan ayah bandum, abang-abang dan para santri dan bandum tanyoe nyang ka berhadir keunoe, tameudoa bak Allah, teusabe dalam lindungan Allah, dalam naungan Allah, dalam ridha Allah, dalam maghfirah fid dunya wal akhirah. Jadi, nyoe na watée geutanyoe leubeh kureueng 8 minét, 17 minét. Cuman lam watée 17 minét nyoe, tagunakan lé geutanyoe sesingkat-singkatnya, mungkin terjemahan nyang leubeh luwah treuk akan neupeugah bacut-bacut lé abi ataupun lé gurée-gurée nyang peubuet geutanyoe seulama geutanyoe mondok di sinoe, insya Allah. Adik-adik ulôn tuan bandum, para santriwan dan santriwati, meunyoe neutanyong lé ulôn, keupeue tajak beuet? Meunyoe bak lôn neutanyong, hana kuteumeung jaweueb. Pakon? Karena buet jak beuet nyan kon pilihan. Teutapi jak beuet nyan panggilan. Nyoe ka deungoe dua, hana leumbot, hana leumbot, tetapi nanti. Jak beuet, tanyoe tajak beuet beurangkaho tajak beuet, dan meunan cit tanyoe nyang tabeuet jinoe, nyang jak bak majlis taklim. Lé geutanyoe hana pat tateuntukan soe teupeujeuet ureuëng beuet. Sabab meunyoe tayue piléh bak ureuëng neujak beuet, peue han, han ikheun. Pakon ikheun han, ék that peue jak beuet. Jadi, lheueh ta-usaha keudroe, teuusaha lé keuluwarga, geubantu lé gurée geutanyoe deungon bermacam cara. Tetapi sangat sedikit orang yang selamat. Dan cukup di ureuëng nyang tem duek dalam dayah nyang udeb buet. Peugah duek lam dayah nyoe muprang. Tamuprang ngon Iblih, tamuprang ngon nafsu, tamuprang ngon manusia nyang hana sayang kepada ilmu. Prang perasaan. Sehingga membutuhkan kesabaran yang sangat besar. Soe nyang ka galak that muprang? Risiko tamuprang maté. Nyan keuneuk ngon udeb, dua pilihan, meunyoe ka syahid, syahid. Meunyoe fi sabilillah, insya Allah syahid. Meunyoe fi aduwillah, tamuprang geutanyoe deungon nyang hana neuyue lé Allah, artinya tamuprang karena tabela musoh Allah. Nyoe memang syahid, hana parah takut. Donya, ka lheueh neupeugah lé Nabi, dunia ini adalah penjara bagi ureuëng beriman dan Islam. Tameu'en dalam donya penjara keu geutanyoe ureuëng iman. Tameu'en lam donya penjara keu geutanyoe ureuëng Islam. Artinya penjara biasa-biasa. Dia penjara nyang teudeungoe-deungoe lé geutanyoe. Na penjara, penjara bawah tanah yang di dalamnya bermacam-macam siksaan. Duek lam dayah tamong penjara bawah tanah. Masa-masa itu. Na hék jak beuet, hék. Ilôn hana kupeugah jak beuet nyang hana hék, na tu kapungan padroe. Meunyoe teujadi mangat duek dayah, meujak duek ureuëng tu jak duek lam dayah. Hana mangat nyan ngon perasaan teuh. Tamong dalam dayah, leubeh-leubeh tamong dok, kon teubiet-teubiet tamong, nyan sama lagée ureuëng idroe peulisi, iputôh sidang lé hakim, iculok dalam penjara bawah tanah. Na peurupat. Nusa Kambangan, Nusa Lembah, penjara raya-raya, dan peurupat. Jadi kesabaran geutanyoe di sinoe rayeuk. Meunyoe ék tasaba, insya Allah taala lewat. Meunyoe hana ék tasaba, berarti lé geutanyoe gagal. Ureuëng-ureuëng nyang ka tangieng lé geutanyoe berhasil uroe nyoe, gurée-gurée geutanyoe nyang ka meuhideh berhasil. Tapi droe geutanyoe gohlom geuakui keberhasilan. Meunyoe geuakui ka piôh. Dan hana cerita piôh. Peugah tanyoe gohlom trok tajak ahli piôh. Pajan tapiôh jak beuet? Hana program nyan, karena hana teudapat program. Tidak ada kata berhenti kecuali kematian telah mendatangimu. Hatta ya'tiyakal yaqin. Geudong Malik Maut baru dong. Meunyoe hana geudong Malik Maut, hana cerita, hana cerita piôh. Nyang keu ilôn nyan dayah droe lé lôn peugah Rohul Mudi. Rohul Mudi nyoe hana pré beuet. Pajan pré beuet Rohul Mudi? Dua macam. Meunyoe kon pungo maté. Meunyoe awak keuneuk pré beuet, meudoa jih bak Allah Taala, beugeubi salah saboh. Ha, geubi pungo, berarti kiban tapeubuet lom pungo, ka pungo. Ha, nyan di dayah lôn na. Aneuk miet plueng, kuculok lam penjara. Ngai dia mah kiban udeb. Ijeuet plueng, kujeuet droe. Ijeuet lawan, bèk kuculok lam sel. Ha, kon sel, kon sel dayah. Sel polisi. Mangkupun nyang paksa meunan dia, nyang ka galak-galak ureueng nyan. Ka hanjeuet dia tapaksa-paksa gob untuk tamong dalam syurga, payah paksa. Peubeubaih droe bak neuraka teupaksa. Payah paksa nyan karena perjuangan. Tidak ada perjuangan yang lebih besar kecuali kita berjuang membebaskan diri daripada neraka, dan kita sedang berusaha meminta pertolongan Allah. Beugeurida, beugeusayang lé Allah, beutrok dalam syurga. Nyoe program udeb tanyoe nyoe. Tapeubeubaih droe teuma hana beubaih mak ngon yah, pih hana gaki. Beubaih ma ngon yah dan hana beubaih keuluwarga, nyan pih hana gaki. Payah that udeb nyoe nyan. Dunia ini bukan permainan biasa, tetapi permainan yang memang sangat menyiksa. nyang sah. Dunia ini tempat permainan yang diusahakan oleh orang-orang yang beriman, apa yang mesti kita kerjakan dalam tempat permainannya. Dunia memang la'ibun wa lahwa. Meunan peugah lam Quran, dunia adalah tempat yang penuh dengan tipu daya. Dunia ini adalah tempat yang penuh dengan permainan yang sia-sia. Maka bermohonlah bak Allah, "Ya Allah, jangan sampai saya dipermainkan oleh dunia." Dunia nyoe permainan. Bék tanyoe ipeumaén lé dunia, tanyoe ureuëng peumaén dunia. Kiban cara tapeumaén? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Jadikan duniamu itu sebagai modal untuk masuk dalam syurganya Allah pada hari kiamat. Nyan, nyan daya beuet. Ha, dum nan treb daya beuet. Hana dan jak peugah, sabab hana cerita berhenti. Ha, neubeuet laju beurajin, beuyakin, leubeh-leubeh ureuëng droe nyoe hana hék-hék that neubeuet. Ha, na ureuëng nyang kalon, na keuluwarga, nyan na syedara-syedara tanyoe, na abang-abang tanyoe, Pak. Ha, tapi na geujak saweue, na saweue bulan na, ataupun na tiga woe kumpung keunoe keu geujak-geujak nyan. Ha, tanyoe ureuëng kutok, hana lam dunia nyoe ureuëng kaya. Meusti droe watée na nyang kaya lam dunia nyoe. Nyang na kaya toh Allah. Antumul fuqara ilallah. Jangan pernah kamu merasa takut miskin, karena memang kamu diciptakan dalam keadaan miskin. Peue tapeue droe keu gasien, memang sigasien geupeugah tanyoe lé Allah. Kaya lam dunia hana manfaat keu akhirat, nyan gasien sampai uroe kiamat. Ha, jadi ureuëng droe nyang na inoe peureulée kitab, na ureuëng jok kitab. Peureulée pakaian, na ureuëng jok pakaian. Watée lôn jak beuet jameun hana meunan-meunan. Meunyo teukeudi na tamita, na geujok lé keuluwarga peue nyang na mudah, kan? Meunyo teukeudi hana, ka geudeuek. Nyoe kon sangat tidak beuet beureuji. Awak droe keu uroe nyoe hana geupeudeh. Nyoe meusti geupeudeh peugah ilôn barang kapeue kan? Nyoe kah latih teutap keu, oh, peugah biar geudong kan. Tabawa kah ya beuet. Nah, geudong kan. Até beureuji dengan yang beuet lagée nyan, lagée nyoe kan dah nampung. Peugah geudong lagée jeuet. Hanya, meunyoe meunan ka ipeugah lé até kah, nyoe kupeugah bak até kah. Awai lahé lôn bak. Lahé awai lôn, rayeuk awai lôn, jak u dayah awai lôn, rasa udeb lam dayah nyan awai lôn, dan meuntang uroe nyoe lôn mantong dalam dayah. Dari umu, nyang hana salah lôn, umu 12 thon lé. Ataupun 11 thon leubeh bacut hana göt trok 12. Lôn ka geupeuhijrah lé keuluwarga untuk jak beuet. Pilihan lôn pertama jak beuet u Kota Krueng. Lheueh beuet di Kota Krueng kira-kira 2 thon leubeh bacut. Ha. Dudoe lôn geupeuhijrah keumbali menuju Mudi Mesra Sama. Thon 94. Mai ureuëng thon peuet keu lahé ka baka. Mau mak kah na ka depan. Mak kah ada gampông ada main-main cit. Ayah kah kadang ada di mak-mak kueh. Hana ubah lom, mak kah hana meuri, ayah kah hana meuri. Tapi lôn ka kujak u dayah, ngon awak droe keuh hana singoh nyoe. Nyoe retak-retak usia awak droe, lôn nyang mujah. Lôn jak u dayah, awak kah mantong langét. Nyan mantong langét, hana geutreun lom. Gohlom geutreun keunoe bumoe. Mantong dalam alam malakut. Alam hana payah jak beuet. Meunyoe ka trok keunoe ureueng nyan wajéb jak beuet. Hanjeuet hana jak beuet. Sabab watèe hana jak beuet, maté agama. Meunyoe maté agama, nyan peungkhianat geukira. Meunyoe peungkhianat, tamong neuraka. Hai guru, abi lôn tuha ku. Lôn sabe kupeugah, bak droe lôn lôn peugah, dan lôn peugah bak ureueng laén. Leubeh göt hai aneuk meutuwah susah geutanyoe siat bak taduek lam dayah daripada susah ma susah yah di uroe kiamat. Kon uroe kiamat tok susah ma ngon yah, lam donya susah. Jadi cara tahadapi bagi Cara tahadapi tapeugah ju bak droe teuh, lôn hana kuwoe, lôn adak susah, adak meunoe, adak meudeh, adak hai kuda, lôn keuneuk peukeunong mak ngon yah kuda. Mak ngon yah tanyoe geupiléh tanyoe keuneuk geuyue jak u dayah. Berarti seunang ureueng chik tanyoe, tanyoe beuna lam dayah. Meunyoe talawan ma, talawan yah hana bahagia donya. Hana malém keuneuk hana bubu. Sabab malém nyoe tanyoe tatarget keu malém, tapi trok Allah Taala nyang bri. Reuncana keu malém, nyang bri malém nyan Allah. Bah susah tanyoe lam dayah, asai seunang ma seunang yah. Tanyoe ureueng peuseunang ma seunang yah, teutap bahagia geubri lé Allah. Anggap beutôi, tanpa bang phon. Bang phon nyan ureueng jaga ureueng chik. Ha, neujaga ayah, neujaga ma. Sampai ngon habéh umu ma, mantong neujaga. Kebahagiaan nyang gobnyan rasakan uroe nyoe, peugah, karena geupeunang ureueng chik. Na malém nyan, hana. Hana gak beuet, hana geutem beuet, hana dayah beuet. Tapi rata dayah kan, teupui gobnyan meunan. Ai, nyang keunoe siat, nyang keunoe siat, geukalon nyoe siat, geukalon jih siat. Putra nyang mungkin. Artinya kebahagiaan itu di saat ureueng chik tanyoe bahagia. Meunyoe taduek inoe dayah gara-gara tapeuseunang mak, tapeuseunang yah, bèk tapeususah gurèe. Nah, itu yang mana peuseunang mak ngon yah, kata bele-bele ni. Awak han, tapi bina berarti ke pajoh dulu. Nyang dak kuat. Nah, jadi kita tapeuseunang mak, tapeuseunang yah, taduek lam dayah. Insya Allah, watèe rayeuk teuma jeuet dan bahagia. Hana kaya, hana masalah. Sebab kaya nyan kon saboh kekuatan, tidak ada jaminan daripada kekayaan itu bisa mendatangkan kebahagiaan. Hana. Yang penting tanyoe beubahagia lé Allah, beugeupeuseunang lé Allah. Seunang nyan na dalam até, até hana peureulèe péng. Até hana peureulèe bu, até hana peureulèe makanan, até sapeue hana peureulèe. Putra di ipeureulèe, ipeureulèe lé até sagai. Até nyoe bèk jiôh deungon Allah. Meunyoe peureulèe bèk jiôh ngon Allah Taala, ka dua dayah lé na beutôi-beutôi. Watèe ka tateubiet dayah singoh, tapeutoe droe deungon Allah, bèk tapeutoe. Ittaqullaha bimastata'tum, takut keu Allah Taala seumampu geutanyoe. Meunyoe hana teupeue, deungon cara tatawong. Duek lam dayah seumayang jamaah ka meuteuntèe. Agak seutôt lé ureueng. Di dayah taduek payah geuboh, mé rumoh jih. Nggak ada ilmu je lah. Hana trok agak. Buleuen puasa, kadang-kadang jangan ada buleuen. Ka trok buleuen Syawal, di rumoh tanyoe belum trok buleuen Ramadan. Agak gelap dunia ini. Ad-dunya zulmun, maka pertahankan misi kebaikannya. Duek lam dayah tapeuseunang ma, peuseunang yah. Meunyoe na ngon ini awai peugah, hai tak awai gereja. Ka jaweueb ju. Ah, nyang peulahé dia kan marah. Ka kawai ka sedang marah. Kena marah, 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 marah. Awak teuh lahé geutanyoe, mak tanyoe nyang susah, yah tanyoe nyang susah. Pakon geutanyoe bak tabela ngon, bak tapeuseunang ngon, tapeusah ma teuh. Nyoe kurang ajar nyoe. Nyoe bukon gata bacut agak ringan. Ci pike. Lôn nyang kupeugah bak awak droe keuh nyoe ka lheueh kupeugah keu lôn nyoe. Lé gurèe-gurèe lôn, lé aduen-aduen lôn. Ilôn hana kurang musyawarah ngon awak dua dayah. Ngon aneuk miet nyang teungoh-teungoh beuet nyan hana kutu'oh lôn musyawarah panyang-panyang that, nambong. Sabab lôn hana pernah geupeumanja dayah. Nyang jaga lôn nyan, Kan anggota Darmi. Meunyoe teuntra kan anggota Darmi lagèe Paseo. Kopassus. Awak Badan Mirah jaga lôn. Atau Abina. Abina ini nyang Kopassus nyan. Ada orang tahu nyan. Nyan di Lung Mudi kat nyan jaga. Watèe di Kuta Krueng neujaga lé Abati. Maka, ilôn óh watèe lôn peutimang aneuk ureueng laén nyang musyawarah ngon lôn, ilôn lagèe droe lôn. Karena meunoe geudidik keunoe. Dan ka lheueh lôn ji jeuet keu pelatih. Nyoe teuntara lôn. Nyoe teuku acara nyoe. Ha, nyoe lôn komandan. Jadi hana malam nyang hana teuh lam lueng. Tuboh-tuboh, boh-boh peuet lam lueng nyoe. Hanya mentah-mentah komandan. Awak latihan teuntara nyan hai dah. Ilôn kungin nyang teungku jak-jak u banda Minang meurumpok jak u keuneuk buet angén u mata ie. Ha, bak latihan teuntara nyang kupiôh nyang leupah teulawah bak latihan militer. Beungoh poh 4 jaga teungoh hana jaga teuka istirahat. Kurupang-kurupung ureueng lam kama, idroe nyang teulat beudôh geudeh lam paya rhot. Hana teungoh, ideh lam paya, siap dah. Hana teungoh beudôh lah ya hormat, ideh lam kulam tu. Meunyoe hana meunan han lewat. Tanyoe nyoe neupeugah Nabi teuntara. Mujahid fi sabilillah. Kita sedang berlatih sekarang. Maka latihan rajin, bèk rugoe-rugoe. Jadi meunyoe teukeudi peugah ka latihan kan, latihan biet-biet. Meunyoe tamong, akmil ju. Ataupun akbol, meunyoe tamong berarti akbol. Bèk tengok sampai pada yum ni pengkah. Mirah sampai-sampai. Ha, nyan mirah di ateueh trép-trép phon mirah meunan. Deudau, itanyoe mirah kan? Ha, ka meunan cit. Kon meunoe, kon meunoe, kon lagèe nyan. Iban nyan ka deudau. Ha, meunan deudau. Dari phon tamong itanyoe lewat, hana meuiek-iek pangkat, dan leumbuk pangkat nyan ka lhèe blah goe cok. Makanya timang. Tamong ju biet-biet, artinya bèk jak majlis taklim lah. Nyang lôn peugah, makna akbol ataupun akmil, bèk majlis taklim. Meunyoe majlis taklim nyan tam-tamong. Meunyoe meudagang, nyan tanyoe akbol, ada harapan besar ke depan. Jadi, bèk peugah-peugah susah, bèk peugah nyoe, bèk peugah jih, watèe ka taturi teungoh baru aman, insya Allah. Meunyoe teujadi nyoe kuat beuet laju-laju beuki nyoe lôn, kiban cara buku-buku. Geujaweueb lé gurèe-gurèe tanyoe, "La li sahibil ilmi mahbutun." Tidak ada dalam sejarah manapun orang belajar ilmu agama itu hidup di bawah kolong jembatan. Gohlom na dalam sejarah ureueng jak beuet, leubeh-leubeh lagèe ngon beuet. Mana goe ureueng jih geujak dayah, ureueng nyang na nyoe geuwoe gampông deuk-deuk droe. Oh, nyang kon, kon geuwoe nyan, ibu duit. Ureueng geupeuduit lam dayah nyan hana cerita Amanuddin. Bèk tu maka nyan droe keu na ureueng nyang ka deungoe-deungoe lé droe keuh, igat nyan lé geuwoe dayah hana moh-moh udép geuh. Ha, RBT geuh hai beu ka na kapai. Ka geuteutôp mantong RBT gampông hai beu. Nyan kon ureueng woe dayah, ureueng plueng dayah. Nyan kon geuplueng ibu duit. Meunyoe ureueng geupeuduit, nyan berarti ureueng durhaka. Nyan peugah contoh, hai, nyoe peuduri ilôn lé, nyang laén ureueng nyang na hana peuduri. Nyang meunyoe ngabi jadi-jadi meureumpok. Muka siapa? Nyan ikan nyang dijak dari mulai dari utama langan, rab lam aja. Hana péng, bèk ilèe tapeugah na péng jai dari idéh ulèe glé, dari Jeulanga. Rot blah gampông ulôn kok. Hana péng lé. Ilôn pih nyan uroe nyoe nyan kok lagak mantong. Kiban cara geutong lam kita nyan jameun jih mantong. Nyan harus hireuen ilôn. Gata geujak u blang, na geujak u blang, kan blang droe, blang gurèe. Gurèe nyan gurèe lôn. Awai lôn beuet bak beliau. Dudoe geuseumeubeuet lah teungku acara. Kamoe saboh gurèe. Ayah di Teungku. Nyang penting ni doa gurèe teungku. Watèe gèt doa ureueng chik, gèt doa mak, gèt doa ayah, gèt doa keuluwarga, hana keucewa geutanyoe, gèt doa muslimin wal muslimat, karena geutanyoe na dalam ibadat. Óh lheueh nyan geutamah lé gurèe. Gurèe nyoe adalah nyang berdiri pada tempat paling tepat. untuk mustajabahnya doa. Ha, jadi, tanyoe tameudoa barangkapeue ngon gurèe tabeuna idin. Ha, jadi, di dalam doa barangkapeue tanyoe, tanyoe lé bak gurèe. Maka awak kah teungoh tarayeuk keunan doa beuna dara barô. Nyang ka tanyong bak teungku. Nyoe teungku sang ka jeuet, droe ka rayeuk, ka jeuet beuna dara barô. Nyang meudoa hana beuna dara. Kon dara barô untuk meurumpok. Geunteng. Meurumpok, ka dapat dua. Itanyoe mandum nyang lakèe idin bak gurèe, meugeukheun lé gurèe. Ah, ka jeuet doa. Nyang kubi-bi doa lé gobnyan. Itanyoe galak teumaté beuna Honda ataupun beuna moto. Dan meudoa bak Allah Taala beuna moto. Lakèe idin ilèe. Bèk eunteuk lé talakèe tanyoe meukaleueng tanyoe tapeugah dah hana geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Itanyoe tadoa meudoa kan inoe po, imi awak droe keu inoe ka beuet nyang doa. Awak droe ka doa meudoa, ka doa meunoe, ka doa meudéh, inoe geubeurunoe. Lakèe idin. Bèk rencana kana koh gurèe. Ibu gurèe droe keu mantong geujak ngon RBT ka kaya Pajero. Masa? Nyan adab tu. Tapi meunyoe ka geubri idin, insya Allah Taala selesai. Karena geukheun lé gurèe tanyoe tapi, aneuk meutuah ka beuet ju ilèe. Nyan dikala ka beuet teungoh, insya Allah Taala putra nyang ka lakèe bak Allah Taala geujok. Nyan ka lakèe. Putra na lam ulèe droe, droe keu teungoh tirayeuk keu beuna pulan, beuna pulen, beuna nyoe, beuna jih, beuna na panyang umu. Geukheun lé gurèe geutanyoe. Ka beuet ka ju ilèe beubeutôi, ka seumeubeuet beujeumot, ka seumahyang beukhusyuk, óh lheueh nyan ka meuratéb, beuna ka meuseulaweuet, macam-macam lôn geupeugah. Insya Allah nyang peureulèe kah geujok lé Allah. Nyan putra nyang na lam ulèe kah tinggai prèk. Pajan banyak, Allah Taala nyang tahu. Allah Taala nyang tahu. Allah Taala nyang bri. Ha, semoga nyoe geutanyoe bandum beristiqamah negeri Allah. Ha, beuék dan duek lam dayah, hanjeuet peugah ék duek lam dayah. Nyoe ureueng han ék duek lam dayah, berarti hana rencana untuk masuk surga. Karena Nabi ka lheueh neukheun, "Wa tariqu ilal jannah ilmu." Meunyoe mat peureulèe tamong syeuruga, ya Nabi peugah. Itanyoe jak beuet nyoe berjalan menuju dalam syurganya Allah. Ureueng nyang ka geuboh dayah han geutem jak beuet lé, han geutem jak bak majlis taklim, nyan sama dengan gobnyan hana geuteuho jak lam syeuruga. Ho nyang geujak gob? Lagèe ureueng nyang woe rumoh nyang ho woe na. Pakon hana lé jalan, buntu, jalan buntu. Teutatanyong bak Google hana pakai. Nah, putar balik. Muwé-wé tu tanyoe dalam buntu. Tapi tanyoe nyang dari tuboh sampai beungoh, muwé-wé na dalam buntu, kayak lidah-lidah, udah rumoh. Pakon hana ileumèe. Tapi insya Allah, ban até ka beuet, ka jeuet, beubeureukat, ha, ileumèe dum nyang geubri lé Allah. Nyang peunteng beubeureukat. Kiban hi beureukat, beureukat nyan troh tapeubuet lagèe nyang na dalam ileumèe nyang geutanyoe beuet. Semoga gurèe nyang teumeubuet beuistiqamah, geubri keusabaran lé Allah. Dan geutanyoe nyang teungoh jak beuet, bèk peurusaha gobnyan. Tanyoe tapeurusaha ureueng laén teungoh tabeuet, nyan that jeuet. Hanjeuet geukheun keu ngon, jeuet mayang-mayang ngon leubeh-leubeh that. Takheun keu gob untuk barang-barang gapeue. Ijih jeuet takheun keu jih memang hai doh-doh. Ha, lagoe meunan. Iem keudroe. Tapi ulai. Sampai até dia takheun keu jih lagèe nyan. Nyan kita sedang menzalimi perasaan orang lain. Hidup kita tidak akan pernah menang. Karena ureueng zalim nyoe hana keu, han berhasil dia. Kandas di tengah jalan. Watèe na kheun keu lagèe idin lé, hai, mikir keu keu kah. Kaji deungoe ubah. Lagèe idin. Hanjeuet kheun keu barang-barang. Meunyoe teukeudi hana beungèh, memang jih peue nyang takheun hana beungèh. Hana manyak keuboh na, meujong saji. Ha, luwan laju hana dong lagèe udén wei. Gulé, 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 nampo that. Awak tak gulé kena hidung je gaya gulé. Awak teuka lagèe nyan pun jeuet keu barang gapeue. Ha. Bèk tapeugah keu jih jeuet keu barang gapeue jih na beungèh juga até. Ladé kai kawu ha. Nyan meunyoe lagèe nyan keujadian geutanyoe hana akan berhasil. Meunyoe rencana nak keu geugoe lagèe jih. Ha, bi mi goreng, jok ubi-ubi, ha, jih dua ubah. Ha, nyoe jih pun keu kah ubah. Ha, meunyoe teukeudi han gaté, han han ka teuh, bayeue ilôn maka. Beuna tulak-tulak dari. Geutanyoe na awai udeb lam dayah nyoe kan hanya ke beutôi jih. Meunyoe teukeudi tanyoe udeb, dan bèk susah-susah. Nyoe droe teuka beuet keu binoe ke? Kita padum thôn ngai? Padum buleuen? Ci jeuet. Pakon gigi nan. Pakai padum rabu lo, padum minyak ke lagi habis ya. Ha, sambung. Ha? Ina. Ha, di dayah, di dayah lalu empat kampung. Siap dah. Ha, pulang. Ha, siap, payah pengkelak. Ha, siap, tambah. Lagèe teuntara nyan. Beugagah. Ka? Padum buleuen nyan? Sibuleuen. Nyan sibuleuen keu inoe padum jeuem ngai. Ngai sibuleuen. Ha, oh ya. Ilmu, orang apa kena? Menggah-menggah ramé ureueng. Nyoe bèk boleh. Ha, hanjeuet boleh nyoe lé hai. Ha, ha. Ida ka teuh haliman. Ka lah, aneuk kami ngomong lagi. Ha, okey, dia gerak lah. Boleh rumah dia ngomong. Bèk cengeng lah, bèk dia ganggu kami. Ya? Ha, hana hayeu dia betul. Adi hana woe, nyoe juga tu. Bèk susah, bèk gundah. Insya Allah na jalan keluar, insya Allah. Oleh karenanya, beutabah. Beutabah bak tamita ileumèe, bèk gundah-gundah. Andai kata susah, itu sifat dunia, maka lawanlah. Meunyoe peureulèe beuseunang, inoe lam dayah kamoe meurunoe. Nyoe tak beuet bubena kan? Até ka tawa singoh jeuet ka lumayan lom nyan. Kamu datang dalam keadaan kecil, kamu pulang juga dalam keadaan kecil. Tajak keunoe dayah sidroe teuh. Hana tamé ureueng gampông dayah keunoe walaupun inoe gampông teuh. Tidak beuet sidroe teuh nyang geuintat lé mak, geuintat lé yah teuh sidroe teuh. Watèe ka rayeuk teuh singoh titawa sidroe teuh lom. Lôn buat beuet dari Jeunieb u Kuta Krueng, dari Kuta Krueng pinah u Samalanga, lôn jak sidroe lôn, até lôn woe juga sidroe. Lam glah lôn ramé ureueng got gampông raya maséng-maséng, pane ya woe gampông lôn, teukeudi ya woe gampông lôn. Hai keubi bui ma lôn, bu lôn raya gitu. Ha, maséng-maséng kita yang tawoe bak teumpat droe, tawoe sidroe teuh lom. Tapi bèk gundah, bèk ya. Watèe tajak u dayah geupeugah lé Imam Syafi'i, "Tak perlu kamu takut dan gundah di saat kamu merantau mencari ilmu Allah." Kenapa? Kita gundah, susah, dikarenakan iblis menampakkan kegundahan dalam hatimu. Nafsu nyan dipayang-ayang di nyoe, kayak woe keudeh, kah bèk manyak that ka beuet, beuet ka beuet. Nyoe meunyoe binoe ka beuet, kah dia keudua. Ha, hana mau, lagèe boh jileudang ka woe keudeh, kacau bak gob tu. Ipeugah lé ureueng lagèe meunan, Imam Syafi'i nyang manyak ka beuet. Jeuet ngon ayah kawai meuninggai, mak geuh tinggai ureueng tuha. Peue geupeugah? Lé Imam Syafi'i dudoe geucok keusimpulan dalam gobnyan meurantau. Tak perlu takut dan gundah engkau jauh daripada keluargamu saat engkau menuntut ilmu Allah. Kamu jauh daripada kedua orang tuamu, insya Allah, Allah akan menggantikan orang lain sebagai pengganti ayah bundamu. Nyo kan? Tanyoe mak di rumoh, yah di rumoh. Uroe nyoe, tanyoe taduek lam dayah, geujok yah laén lé Allah. Keu geulantoe ma droe teuh, geulantoe yah droe teuh, geujok laén lé Allah. Rasakan itu memang ada. Mantong yah geutanyoe nyoe dayah. Nyang bak mi, nyang binan. Oi, tanyoe jiôh ngon keuluwarga, nyoe ngon mandum. Keluarga, bahkan keluarga yang meureumpok dudoe, mereka lebih setia daripada keluargamu yang sedarah dengan ayahnya. Tanyoe na dua di rumoh, na a di rumoh, nyang sakét niet teungoh malam, hana jeuet beudôh sidroe, tapugoe jih. Nyan han ka jeuet diatô, ka tuh nyan. Hana peungon teuh, tapi ngon di dayah beda. Mereka itu setia dan benar-benar ingin berbuat baik kepada kita. Mak geugantoe lé Allah, yah geugantoe lé Allah, kehidupan geugantoe lé Allah. Watèe tawoe singoh, geutanyoe juga akan geupeumudah urusan lé Allah. Lôn ka lheueh lôn jak u dayah nyan, ka lheueh geupeugah lé gurèe-gurèe lôn bak lôn, dan ka lheueh lôn rasakan ata nyan seubahagia. Nyang lôn patéh watèe geupeugah, memang nyoe lagèe neupeugah nyan. Nyang hana lôn patéh watèe geupeugah, nyoe juga lagèe hana lôn patéh nyan. Artinya, kita manusia biasa, tidak cukup untuk berbuat semuanya. Tetapi ah watée ka dudoe geutanyoe ka teupat nyan kesalahan droe teuh, perbaikilah. Insya Allah Taala, Allah akan memudahkan untuk hidup yang lebih baik. Ha, nyoe. Apoh 12 lewat 15. Ha, beurajin, beuyakin, bék bantah-bantah gurée, ha, bék lawan-lawan gurée, putra nyang hana na ureuëng bantu, ureuëng droeneuh sagai nyang neuduek inoe, sira neumeudoa keu droe, neumeudoa keu mak, keu ayah nyan, neumeudoa keu abang-abang laén. Nan nyan, kamoe hana meuiba-iba. Sapeue hana meuiba-iba? Kiban meuiba-iba bak geutanyoe mata Allah Taala? Ata Allah Taala geukeubah bak kamoe beu sapeue, geujok keu ureuëng droeneuh. Ata droe ka wakah. Tetapi nyoe kamoe meulakée. Lheueh ka seumayang, lheueh ka meudoa keu droe, ka meudoa keu mak, ka meudoa keu ayah, ka meudoa keu keuluwarga, meudoa keu kamoe beu ék kamoe ibadat. Beujeuôh ngon buet maksiat. Teukeudi meunyoe meuninggai, kamoe woe bak Allah, beuneubri lé Allah Taala seulamat iman. Óh lheueh nyan uroe kiamat, beumeurumpok syafaat daripada baginda Nabi Muhammad, karena kamoe juga berjuang untuk membela agama Allah. Lé ureuëng nyoe na gereja, na harta geubacut sapo, ka geuinfak harta nyan untuk agama. Awak droe ka na harta, na umu, na keukuatan, beudôh adoe tuah nyang beuet. Satukan kekuatan, satukan apa yang kita miliki untuk menjaga agama Allah, menjaga wasiat Nabi Muhammad. Nyan sagai harapan dari kamoe, meudoa keu kamoe nyoe, tidak kamoe doa keu droe keuh. Putra nyang kamoe doa keu droe keuh, nyan kamoe doa keu kamoe. Tapi nyang gét-gét, Nyan kamoe doa maté nunggu dah. Nanti ulée keuh. Ha. Kayak doa nyang na teungku inoe cukup yakin, nyan cukup teugah. Nyan tidak eu gak nyan nyang paih teuga. Malah teuga. Ha, saya tanya teungku nyan hana mangat sagai-sagai perasaan tu. Teungoh tapajoh bu nyan hana mangat lingkun. Peugah dikit. Ha, saya kata nyan gak nyan hana dong peugah. Hana toleransi. Até ka beuet Yasin bukan niat tu, ya Allah, dan ku Nabi dan ku nyang gawoe. Jadi, Muhammad ku nyang gawoe. Nyang lagée awak nyoe beuet Yasin geulong nyoe. Ini apa ibu Yasin? Naro. Itu naro. Ibu Yasin dia. Nah, nyang ibu Yasin sebut nyan ini, ya Allah, dan ku Nabi kutub nyang gawoe umpung. Nah, bila dia kubah nyang menunggu, dia sama menunggu nyan. Menunggu ibu gawoe. Nyan bèk kayak nyan kamoe lagèe-lagèe na. Ha, dah hana göt geutanyoe, dah nyan meunan-meunan juga. Meudoa beujroh juga. Nyan keuh nyan semoga na manfaat, manfaat keu lôn, manfaat keu ureueng droeneuh. Ha, tiga tu lôn ulang ya, ya beuet hana mangat. Baru mangat ya beuet watèe teuingat keu syeuruga. Baru mangat ya beuet watèe yo keu neuraka. Seulama hana yo keu neuraka, hana galak keu syeuruga, nyan hana mangat. Nampak? Nah, semoga awak droe keuh mengerti. Wallahu a'lam. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.